Biemano sana mwanchi muri beta Kisii and Ndizi TV no basemera kwa na kwaberiko gutwara uburigereria borubia nande ne biro binde ngo kwaligania asomoro bele obwense obonchireria elinde twemanye na ryagende takokorekana ase sector eyobonchire mwanchi muri eleria trene Fridah Kerubo ngo kwaligani bene elinde tobetugusanga sobwamo gochakabono igagoika omwelio nabakwenda gutubwatia sinse mochiche mitandao asensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital na baiga asensemo ya YouTube wetra Ndizi TV News asensemo ya website na bakotinya wetra www.ndizitv.net yanga galigania bageni ase studio batumanyie na kibakuru kwa nende ningi bagokora asorongoro Gusii karibu sana mbia mono tegatuchake na chairman atuigurire umurobiri wano mambi chairman karibu sana tumanyie na kiokoro kwa nende ningi bagokora asorongoro Gusii mbia mono Fridah asingi gotwari kasaiga amarieta ni gonkoro kwa Vincent mukaya oyubundie kinde korwa semeria sune kakerina nyasakati Engyo kora sorongoro Gusii asorongoro Gusii intino munyabiasara intino munyabiasara karibu sana ase studio umurikiona nae toyurere mbia mono Fridah kwanza ngo tabangambia mono ase Ndizi TV ase umurobiri ubonjoreria asa marieta onkoro kwa Adelpat Arika seitunigere Keumbu ibeno ward kuru Nyamawari ngabi karibu sana ase studio. Thank you mbia mono. Yes. Ndo chenga chishati mobegete elitandiro rochirikire metine uniform were. Echema ningo tomanyi ngakichi ngakimobete chishati chibrandriga. Mbia mono. Fridah any uniform. Any uniform ye group. Ye kurunga Daraja Mbili subs. E grupu ya abanyabiasara ni grupu ya abanyabiasara nigo yachagete korwa 2022 mutinyu kyanda nariya ibore twe grupu turu oboteneneri bori bwe county karigererie karanga Daraja Mbili nagenda muna kinsa mujinde kigenda tokina ekaranere buya ere toboteneneri angena abananchi bagakora bachori county ya Korobachori sector mbali gari ya Daraja Mbili ndobwate sector 47 ikanyorekana na sector ya subs ikaibor kuruo bono no iboire kuru igo tuachire gari ya se Daraja Mbili Daraja Mbili sector subs nigo tobwate chi category ibere ndobwate Daraja Mbili subs asensemo yobuteneneri obugambi bwa Daraja Mbili wechituka kya Daraja Mbili naende tukatwara umuroberi bwo kugendereria abana inchi baito tukurunga kiombe kya Daraja Mbili subs yewa mbia mono sana umuriki tutabingo ngakikwenyorete asense korukeumbu oika Daraja Mbili mbia mono kerukende umanyete Fridah ekera abantu bakorwa satambe na se chinse mochinde ao chinse baumira nase asengenjo kirengekemo no kugenderia magimabo na ubugima bwabo na kugenderia family cyabo na bamate babo igonga ena rweta ali seito ibeno ward ingacha town eyere Kisii county Daraja Mbili kocha gokoro bonchoreria bono ebiasara ali bonchoreria elinde kwegendereria ngana kukuna gokora obonchoreri boligaria tonguna kora esingenjo no bakoro bonchoreri kora ibweka lakini ekere muramo bagotebekere muramo ekoba ande buya mono gusirana tokuna gokora elinde tokonyoranga asengenjo chisekita chia rosi waria tokanyorana lende nga ntubwate ekerengereria kemo na baminto oyoroyo mobo chairman ne chigurupu chichinde chire Daraja Mbili tukamana konyorana abwe tukamana kuungana bono okuungana koria tugaswa una chairman yateba elinde ekiombe gekaiborwa keiborwa asengenjo ekerengereria kemo tubwate elinde tugachakira abwe na nje mwana kwenyora kinkorda kinde mabwe
iko nabona nyorete kindabu gwetira obonchoriria mbia mono sana mwanchio muri ebeta seniki and Ndizi TV nigo togendete gusangana abonchoriria abo batekiombe ya Daraja Mbili shop siri tukoria rero asibarabe bakoherera na kibacha gitekiombe kyo na kibabere bakoegenera mwanchi muri antumetenga tobe tokorra gusebiyombe binge bigo chakiwa naboigo andake bigo ikagategati kwanyoranga byabonekire abarabumba kibagotoherera nga kibabere bakoegendereria merubiri kibabere bakobeka asokweneke nga nabo obonchirire bwabo nkugale yabule omwanchi muri egenda gusangana into asomurubiri igabwe Ense obonchirire bono mambya nabo gotumanya nga kioro chama buli egenda tagonchirire asechiro naboigo ningi kilioro kya chirekegeni asechiro gosengi kelige tali gotoka asechiro igo mwanchi muri asangana into asomurubiri iga achama ningota tebinga kiombe keiga emwage chageti omwaka o 2020 ekero kulire yakora to manyingo nga ningochete na kerengererie keiga yo kubwata na korosi kiombe asingencho yo kwegendereria muyama na Fridah ekerengererie keigo kwa kawaida uika getwara siko chakira ningo na bete na kerengererie ke ekero ririo bochori bwacha ka 2022 umutinyo nane ngo chikorigereria nkonyore sekta yeteyo ngateba ngakibone sekta yechituka nanje nimbwate duka ngakibono nkagenda se director musenero ringikora ngakieyo ngachanga rengereri nga yaya ntutaketo ne sekta tokorigeria sekta yechituka tukanyone nene ngaja nekerenge tukakwana na director akatwanjira tukakorobo chori ekero twakorobo chori nkaba ngabono nkarikia baminto tukachamo tukakora bachori muna Daraja Mbili bona ekero twakora bachori muna Daraja Mbili tukaikaransa naende tukatebanga bono tuachire mune sekta lakini koja mune sekta bado deratokonya naende goikatorengeri isiko ye box no tukachaka bono tukatware kerengeri ikyo igo bone kerengeri kino gichakire tabo mbia mono sana omuri kitomanyenge kerenge kenena ase kiumbe kigangire kieke ekerenge kenena ase kiumbe kera abantu bakubwatana bagochamo kutwa bari kerenge kenene getangani asomonori bweke gesongo bagatabanga socially and economically empowering members yani eringa sobwa matiboria na eke tutebe okonyora engeria erinde tunyore kobamo nande tunyare kubwatanamo erinde tunyare gutwara chinguru cyo gukora kende gyonsi igobona se gesongo natabanga social and economically empowering members baito ekina kyaringe kerenge ketanganie kenene erinde tubwatanamo ekere to gabwataniramo chinguru ngutoka chire na tutaka kende gyonsi etoko tebana na kitoko kora because ya beka tokonyara konyore gento ko ikamo baamo erindo yaretegake nuri yaretegake ekere mwaretire igo mwabekiramo mwanyoranga mwakorire gento na ndi mwamana okora kinandi mwamana usko chia sande ikina kikiagarire twagendereire na kiagarire twachitamo umurari mbia mono sana umunyakiro gona bakura atatebinga nkiombe keigo metabanta bangi bamaite kiombe nkeroro kyugusangire kibese merry go round nkeroro ya table banking nkeroro yo kugorirwe ndagera timeti Daraja Mbili shop se kiombe keiga nkikero kikeko kora basically mbia mono umurari kiombe ya Daraja shops ne kiombe kibwata marra manene bono iga kiabekire mikakati ekiagera ntu twarigereire twakinire Daraja bogima bwaito mburachinji bono twabeire ne kerengeri nga kibon turakora bogima bwaito bo change twabekire mikakati isoko cyagaria nkwaro gichusiga nkwaro nato gukora ibintu gete bibere bitatu ebintu ebi nigo byakira samatunda ari obutemiri bwetokoteke tobegete igo bono igantu bwate chigateguri ibere chikoreta chikogere chikoimukie kiumbe ntubwate nseme ye mikorunga ntubwa welfare ye nigo tubwate nigo toyete betenga nigere ensemo yogotenenera emiradi ya kijamii miradi ya kijamii mnabono welfare na bekugora bono chitendi chitendi echi tokonyoro yo bino naro godle kurwese more ka tumekire igo mozeti
nabere igo aseme chi project ya community welfare no ego deal na birabyo na inde tubwate semende ya omoraria ekurukunga savings ini ya personal okubeka kabesa kao utaite kwegenderia biashara okugenda kwaboria ganto iga kwaegwa kagusira igo ntubwate me go round ego tokonya gotoreta amo igo asebono iga ebintu ebi byonsingo kora biremiremo yewa atimeti omuliki achimemba iringa mubwata sekiombe antimeti nga nabonjurire bukabechi duka bagosoa sekiombe iga ya Daraja Mbili shops mbiya mono muraria andi mono nchakire maiga ake nari uramanya nga chimemba nga kichire chingana togo chakire kere tuachagete ne chimemba 15 tuachagete kwanza abantu abakeiga erinde kere tuachaka tukabeke mikakati omanyete abantu abange ebakotaka korire ringa egente kere guchaka bantu mbali ko swa bwangu ebagotaka koranga abantu aba se omunundu yesongo ndatumye nga transparency accountability nera se awe aseri icheri ya chiramo erinde kitore abantu ababake tokuna kugenderera tukamana konyora nga ekimaene abantu abambubwate ekerengererie kemo erinde tugateba nga yaya tikatokore bono egente kina transparency and accountability erinde asama tukamake tukanyora duikira abantu 80 igonga ekera twakora mangana makeigo gokora ya transparency egente ke no mata subogima tigo ekobe bnekio okumunda gokora straight tokona go konjore tukabange tubwate obo yani obosiboro mundu bwensia bwatu obosiboro bwo chakoranga kitogokora tukali konya ko bisa erinde ekera abantu banyoranga mbaisa nigete ekemaene buna tokona gokora chi launching twakora chi launching gete erinde abantu bakaranga ekemaene ase tuachakirite kwinse yo mwaka utaraera boni getora abantu 200 tora abantu 200 na moja twaikire bono na ende igo ngamba gendrete buna tokwana bono iga mbagendrete kuna kweregister mbagendrete kuna kweregister abantu bagosoa sekiombe iga bali bwato boncherere bwe kaboka nase abantu bali banchere gosoa sekiombe iga etwatebete nga onde bwensi oratware ose okora any generating activities keriye koreta chibese ebenga ne chingenyo kone tuachakite buna chiduka litangani ketwachaka buna chiduka lakini tukanyoranga abantu abange mbabwate interest ne kirenga kerito korteki tubwate nago tinge kirenga litangani nga keringa social and economically empowering bona kera abantu tukaranga yaya ntogo siekerera abande tukateba na kitogokora onde bwensi ura tware kendi yonsi yakokora gekoreta chibese kuika nere tumorete aunkane na intwe erinde tukamana guchaka tukanyora bangina mbararia bangina nabayasara nabakongwara bangina mbuyamono mberuete nabagaka boigo mberuete nabasae nabali ba disability erinde kugichubwate gento kekoreta okoro bonjori kiarete ngeria tukatebanga na bagocha bachoini iko bono kurwasa bangina bakachaka gochoini bali bechinyeni bangina bali ba cereals abantu bechiduka iko bono ekaimukia abantu bechianga ekaimukia abantu bali bonsi igasoa bono kobanga bono abantu ani bwate ekirengeke ekemo kyo kuimukia magima iko bono ntosiekedeti onde isiko bya bona sara soko ene kigo mwanchumulie naro konyoro boringa ekyombekega nekiabaga kabuka ya yatari kiabaga kagyoka in fact yabangina abangine bare ese kyombe yaito abangine ngo bare more than 70% nabasaye no bara bange mono ime nabo igo abagaka etorabake nko ntore ngorake lakini abagaka nkora bari buya asinge njomba bwato musimamo nabangina ngutosira bari buya mono igo buna sobora ina borabo tubwate asobora ibwaito etubwate 60% ya ba the gender the female gender mbiya mono sana kora tahingo chairman antumetenga ebyombe binge abasubati na butokora bagoswase byombe inuna abasa changa kimwenyorera se kyombe ngakimukobwatira na soko ne kinga obokoreri ubya se kyombe kino mbiya mono muraria asa mangana yo boteneneri na chenda se kyombe negentekia lakini bono iga nkorigere tore vision yeye twaranga kitoko yera koruo twamanya korigere ringaki ngure obwate uwezo yo kuimukia vision yeye tobwate bono gari ntuchoreti muradi tu
ayoko nyara gukora igasi eyo igaje to butagete professionalism ne tutagete nakiya kogera uruche kyombe yokoraki yakogenda itwa bagata ngora tore na inde ekero koenda gukwana no mugaka niga challenge nkobero party twaerure na inde ntogendete kubasemia na inde kubatebia obuya bwekyombe ewa mbia mono sana kora tatebi ngo muri kero umuntu atete gosoasi kyombe keiga ningi kiriaga nire gutwara mbuya mono ndigitangania ase orugongo rwetu rwa Kenya kindi gionse kero gukora mang'ana transaction ke miaka kwanza tukurigereria goiko tware miaka 18 ose 18 ase gesungu toteba and above goiko tware miaka eyo igende gitangana igento kendi gya kabere goiko benga go collision buya yani obe sound mind obongo bwao bokwa yani egekreminate nga so gotumia rugeri ende nga toba so kuba ngubongo epengino basogete nini ntokunyara koigwana goiko benga obe with sound mind igento kendi gya kabere goika obe gokora kendi gionsi gekoreta income na gotebia okubonchureria bokoreta engeria egento kende kiakane gasoko so ekembe gaitu ekene kiombe ke abantu bonse nkeri kya abantu bali iguru kusenga batenengu kusenga abatakabuka ekene kiombe kemugetikira umuntu asengenjo oko ekerogo cha se kiombe gaitu kwanza uko jana shilingi 50 choka 50 choka echo na choko swa elinde kwa gocha kwa kweregister kere kweregister elinde kwa gocha ka soa tuma gotebi bitengo mbiro una kwa guche manata bangantu bwate tengo ki welfare ikiye kora se social alafu ntubwate kende gya table banking una wakwa na kale ase ekibono ne keri kyo mwali wo mwaka keriyo savings ya okoro mwali wo mwaka kere wasoire kwa gocha gochanga bone tubwate ngasu gochanga waitu koria intutore kiombe nkorengia se rugongo rwaita iga Gusii intutubwate mono ase contribution ya Ense mono etokorwe contribution ya shilingi 20 chuka meronge bere chuka serituko ase welfare so ekere kwa chakire kuruga chibese chini chinge na kini ekere topinga chinge lakini chakole binte binene ono okuna kugwansa kosoa igo asengenjo na numuntu akorango gosoa kwa ocha se kiombe kore Ense eko encourage that's why roche encourage abantu bakire bwangu asengenjo gosoa ekore raisi kuri ogokongo gotebu umuntu atanga chiribu 10 tachiribu 5 mana gocha gosoa ya ogochakira enkenge nakina gotaitanga ninga etogochaka gantaga kagake ogochaya tunga shilingi 10 wacha ya 20 lakini ekere chabikirwamo chiaba chinguru chiakore gentekerene embia mono sana tumete kurumwa gachagete amwabere moko egendereria na ndi mbaroro bali no kugania kogosoa bona iga atimeti chairman koruri mwa gachagete umetonye mware gosoa registration anya yarenga 50 timeti bintu bimwa korire byonse ipi oyo gosoa bona igoro mugeni ngakiera gosoa mbuya mono muraria asamu hana ya gosoa egente gitangana ekero togosoa ekatuko janka mangana yekyombe gitangani munabarai wika muri yenjira mokorenganani bari babwate na bari batabwate mwaranga ngaimuko barengananiri baba erebe ekiagera ekero konyora mugwe yatana ngainu mubwate igo ni itiri ko make sense ekero mokora even yo nekyombe mono to asa mangana ito na ringa nigo tomege tishuanga ekwende ekero emembe gosoa na process yonsi process teye kuniriri ondenga na abwata usitabwati bono ekero to arenge kunya korengereria gochira samangana aya nga kiemembe rabe ke gosoa na inde nga kitu abire to gokora magendero nere nga kiara be ka gochangia kwa mfano ase welfare ekero gwa soire ni gotogwa kikisha ngaki etoko 20 bob 20 bob etwanyerete tasengenjo nga nobo mutinengu iyo nerebe mono bo tabwati nebo yo konyora nsepi 20 bob na baranyora serituko bono 20 bob ni gota keire koba in uniform muna abande nariyo orakoreki oragenda mona intu 20 bob ni kera lituko mukuru 20 bob yeto ko kera lituko at least to konyibara kera lituko lakini to ko iru wiki mo bono bono
kuruororo twamenya kwenye registration kwa mfano oise koriere toise koteba kwa mfano nga kitogoja twakora ntobwate bintu bikebike twakorire ne bintu bye twakomeka sure ingi kiombi gitu ngiri 10 members waito munabone twagolekero as a member equal just 400 twakorire twagole ema chiameji niko twagite hesabu pamoja na members tukagiringa kile member ningata kere koru 2500 patia sekyo mbigeito niko twamwete tukachamo tukateba ninga kile member tigere 1000 igongaki yani etokori ekiraundi kyogo revo rice members nyemba ba koraki nyonyemba ba kosoa igasa mangana registration muna wateba niko twachakirete silingi 100 as members baria batangani ekero twaki nake tukanyonga mahitaji yo kyo visha koleki akinire tukaika 500 katibono igamna toriga litangani na secretariat eba ni goko erikia na 50 bob kusaba ugusabanga ki ninta ete kubajoi ekero kwa irwe kadi ya 50 bob kwa manya kuruo kwa genda bono kwa details chao chiagenda charigereriwo wake runga yaya inchuba no wate wasome bona amachiko ko wanja kosoa na dio ko 1000 igo bono iga asebono iga registration 1000 mbia mana sana umachimulia naro ko walinga ekyombe keiga nkere registered ngimanyirenga ne serikali wose ngo exist kere atotebingo asensema yagumulike mbia mono umuraria ekyombe kende kyonsi ebyombe byabire binge ebyombe byabire binge na ende ekemaene ebinge mbira registered kose mbira aba bijiko tambuliwa ne government ande mono ntebenge ekyombe kyaitu kya Daraja Mbili shops inke bwate certificate ekero wetanga bwate certificate igonge tete boringoria bori bwensi botakeire ikamarogora ikamagwe certificate nabo igo ekyombe kende kyonsi kebwate certificate kere registered nege gyaitu ebintu mbire bigotwara ekemo kyabo togotwara kyombe erinde omwana mwanda galia mwa igore account nonye mubwati no sono mori registered aseni ndo registered ntubwata baka account the bank account ntubwata baka etili number we are having kire ndo kire kore gitakeire igobono na ande mono nkunira abwente benga asebyo mbebiri binde tikakebe ekebenga nakyo ekerorerio asebyo mbebiri yonsi birande nga ekeramo gokore ekyombe members baritiga babe bamanyenga ekyombe kyabo nketakere ko registered ekekore to bosibore ose transparency na nakwana na accountability asengenjo ebintu byonse biritakere ne government no birabu kero umuntu akorete kimuri no bosibore gukora ebintu birimo gukora membya mono ngikongere registered ya mono sana asa ko register egende getangani abara inyene mbatambuire ne county government mbabugate chisadivete chiko baoroki ko buburai ase Daraja Mbili egendo kende kya kabere nkibwate bono muni kiumbe nkibwate certificate koru ase social and services igo nkere registered na ende niko kereange kubwati amachikonzi ya serikali ya Kenya ndiyamo ambia bana sana abantu baroro batama Ethiopia bwe kyombe kerkende inunkora barangeli muri mwara basemi mwara batebinga kibago chikokonye kagwetere kyombe ke ya Daraja Mbili shops bali bandu batama Ethiopia bwe kyombe neki yakire ekyombe umanyete umuraria osa bonse batutekerete iskaria ekyombe egente getangani nabatenga socially nkoreta kere abantu baumerana egente getangani mwaumerana muntu raruka rwete chinse ne chinyinge chingongo awo chinse muntu akururugura rina because ekyombe gyaitu taringe kebwate mu Gusii bweka nkebwate chikabira chonse tubwata bagaraiment tubwata baikoyement tubwata basix tubwata abantu bonsi bali banjete gweunga ndiko tabanga ayange igobone egente getangani ekyombe abantu bago chamo nekera abantu bachiramo bamanya bono different cultures background y'abantu bande egento kendi yakabere ase ogokonya
ekere ekiombe kiaretira abantu abamo ebagocha babwatana obuno bwo buya bwekiombe litangani togosemia abantu ebakobwatana kwanyora nga naro obwate naro utabwati une chairman yakwana yamana collaborate yareta abantu abamana koba because ase kiombe geitonge bwati ngori abwate oya atabwati etogocha twaranga nga ikiri umuntu aberete oyo obwata nguso oyo oneka togosemia abantu nga ekiombe keria keje kebeka abantu bonsi babereve eyemo yani banyore kero umuntu anyore obong'aini chibese na kiri kendi yonzi kirekia kiragendereria obogima bw'omuntu ekira kitogosemia abantu sana ache manincho rateba sensemo yago gose asabanya kiombe bande na kiombe kege ya Daraja Mbili shops kyabereye kubakonya itangani ni onda tebega ni gonko semia abantu ditangani nga ekiombe ni gogo chakera nayo manyene erigeri munore ntebiango nyore riseri ri moltai nyore riseri moltai otebe nga bono oise ko banga goitiru riseri mori atongiwe ogote nga kwabire gatongo bono ekero tabwatra ndina bamino ayenga kyo gatongo dige jama oka etogwa kajingo biga ekose gekyo okukwatire no kwatire kwabire iko bono ekero kwesomi kurwa dige jama ngana yamagoro iko bono automatically ekaro kwesomire nga okaboko no gwachire kwabeire kiombega bwakire chinkobi iko bono ekiombe ngetakeire twabamo n'abantu baminto twamanya gocha twamanya kurwa twasemia abantu baminto nga tutakeire tochamo naende ekero tochamo ntogochamo toche gochaya lakini ate vanga ki oise kotevanga nga wajairo ryo mino arafu na bengo muntu atongiwe risemo ngakyo ko lokorera iko oko ekiombe negentekia ngetaito kubwaterana ekitari ngatari ntwataba ekigani gokebekiro musingi kurwasi nyasaye no isa kurigere ringa nyasaye nigo ya gaito kuruguru by the way nyasa tato mwana oko nga tato mwana tato mikoma chen ekine kiombe nagamya mutaba abantu babiri batatu ko bachiramo banza simira mangana ya njirani no ibo ekiombe negentekia naende ngo baseminde nga ekiombe negenteki yoka kegoite ekiombe no gotaba no bwasi ekina kikegoite ekiombe kiombe ngirikebe tatika injire ibintu bigokoru na kikegoita amangana ebiombe umurikito tebingo nga kimwaberemo kubwaterana serikali ya county ya Kisii asingenje yoko enekinga obuntire bwina sense meli ya Daraja Mbili ngokorekana bulebo ikirano abo igoko egendelia gwetera sikiombe kiga kwanza tigante bengambu yamono ase nande ngakirenge serikali yetu ya county ngambu yamono sana kekogera serikali yetu ningia yatokonyire ntubu na Daraja Mbili nande abo nebyombe mono ande mono munabone gegetu gechiduka egente getangani ntebenga county yetu kwanza yatoire a conducive environment ilitoko kolire gas yani environment yengia ilitoko kunyara kokolira obonjuriria egento kende kya kabere obosemia they are giving us training kirengaki nkonya goto bari training na kimogokora obonjuri bwaino asenge njo bari umete ngosoka bari ngonya bari ngaki basoka bakora benchmarking ngurwa sande gotara bari uchi Sunday school elinde banyora obongaini bagocha batubeka intubu na inturende kiombe na ende intubu na sector yetu ga Daraja ebagoturangiria twaikaranza bamanogoto nge training bato tebino emutete muske mutu emogokora igana no mokore bintu byaino no moroberio na ande mugekore ne serikali ikore etagete igobono enkoto konya bali negento kende kiaga tubagotokonya nkoto support bali kerugende kunyora muna bono chi nkoto mbuna bona kira twarenge twikaransi meeting bagotorereza ebyombe binge mbimanyetinga ntubwate funds chikurwego chiri chi serikali either jibwate interest nsinini kose chi grant emetinga chibesa njiri mokwegwa mutari koirania mbato semeti bakatotebi tukacha kumanyanga ntubwate women fund ntubwate youth fund ntubwate uwezo fund ikobone krato kubakona gotobera angechi bintumbiri bakotona gogotosemia ikobona nkona kugentore igase county yaito kwakera ngambu yamono asengenjo environment moto ete training mwatoire na kende gyonsi keri na mogene togotoa
because one chiri mbatu agajerete obo sabi ali ro chemba toete ona sto kora igeto kuna okora igeto igwete nganga tole tuna okora bonjori gwaito buya iga to igwete ngamba bia mona se county government yaito na ndege ndero mo gyo yo na ndege ndo tusira na ndi tusira munege ndo tusira yo bia moda sana acha mantwararire kwanza inu na bonjiri be chiduka twararorira matuko amaega go chiduka nchiroro chabere chiko yase chiro ya daraja mbili kirikindira bogo kwanira na kimubegete mirobirio asoko ene kinga bikoro ne bimbiri chikwane ke wasama tukabosyo mbia mano moradia asama ngane wotenene liwe chiduka daraja mbili munanza mende yonse challenge na bero lakini nende pamoja na challenge nkuja kubwatira na tore ne serikali ya Kisii County asingi nchio koreta monjero aliatakeiri ase environment yaito igo nko ntogendete goshia kororanga nga kitogo ikirania ne serikali nere committed ikiagera twayirangeiri twisaransire twabatainga nkonyora tore cheme basokano ga yagana garia na baro batoire njira na inde mbagendete koigora chinjira koranga ebintu mune bimbiri gokorekana samangana security abantu baito babeire kurua se chinga kichamaga nigo bakoiberuga na garia lakini twabeire togoshana serikali nkobwatira na tore asenjererengia na inde twarori na inde yatwa kishirenga egasiye ngokorekanere asenjire ndonge na ndo yeroje mbia mono sana atibeti for how long mwabeira se chire ya daraja mbili kaza chakire no moliki koruriri kwasota se chire ya daraja mbili na ndi na kyo bonchire bwabeira se chire linkyora kwanere gore ya daraja mbili korukwa gasoe tororo chire ya daraja na beire myaka mingi kubwatia na beira nge myaka bonege gochwe ange 10 na beira oro asinge njali nimbwate biasara bibonjoli bweduka duka yoko spare parts na arabe iroro naende asuno bonjoli bubwa chagete kurukare bwo kuna goja ndocheke maene nkuna kogendera tuli ndoli ali asitwarenge nkuna kogendera tuli kera tubwa tainene county government naende abana biashara na daraja na beira matuka yonse abantu bande bagoja banakoreranga nge county teratokorera kende county teratokorereke yaya kuikayo munyene chaka naye nane ke umbigite keto chaka ngo batenga kichaka naye ayo munyene erinde kere kwa chakiraye oyo ndakorenge kemeno nakora na chaka umana ugo otanga yorire nero yondo join no yondo join iko bono kurumaya kabuna na beire daraja ase amangano yo bonjoreria ase twarenge emyaka 5 gose 10 tari oroto lebono ekale tu abwataria chisiwe chichali kutimbo gali kerukende nini bintu tapo cha bwale ngali lakini bono nkuna kogendera abusabi bwabeire bono drainage ya rosiwe chipara oroje chiabeire egesero bono bonjoli bole bwango mate bonjoli infrastructures no bonjoli bakoba bokongo estima ni gera orali buyagaria bono igo kuru emyaka na bena bono na tole bono iga ongo tebanga se chiro ya ito daraja mbuyegendrete naende nere na good cause eliyo kogendera sengenjo ndochenga ntole line eri etakere engia yo kogendera naende gochi mwaka ole motu ndochenga asitoko chikobando chikoba stole bono kokora tole bintu bire binge mono gochi mutwe bia mana sana acha mane ayanga kiki waseta se chiro ya daraja mbili na ndo bokoledi ne kibwa bira sensema yao daraja mbili muraria nche na seta gari ngari yake niko na seta 1998 ndaka mwana bono ige bintu byose njuna bigo chinji na bono asaria muna bono garia se market ere esiwe chi arengo eso sera ningo ya arenge arandete class bono naro limite muna bono bintu bigo chinji by the way naro lile ngakia magendera chaki achire bono na inde yamanyire gochi yatoiguire birengererio nakiye ko gara bon toko tanga kumbe bintu no byarenge na bire byega igo daraja mbili twabere nakiye ko gara twa ntoye mayete twaye manyire na ndi twaro le problem yakoteki ero nakiye ko gara twatebere ngabono ntu bono ntori kwa kariogi tigato tebani torenga inkike gotokon
Miyabona sana. Kirikende ase kiombe gya Daraja Mbili shops challenges kirimo gwetera ase kiombe kiga bona bimbe binde byonsi ntumetinge michando neroro bagwetera asense meno michando kirimo gwetera ase amangana ye byombe challenges ngo tokachire na hende ntebe bwagara se byombe byonsi challenges ikigo cyaka kenem mutabwateti steps tigitakire korosie kiombe abuno challenges chigora kichigo cyakera kero kendo na kwa bulitangani nga muri registered to tenga yendo registered kwa munyore byombe binde bya cyakire bitabwateti amangana ari atakere buno bono registration elinde bitambulike lakini yaito ngebwate amangana yonzi igo challenges na kiboro unabono totebe challenges tubwate etubwata maono amaya yo gutaka gukora ibintu lakini ndutageti kogenda bwangu inerenda tebe ine challenge ndego chabona ndutageti kogenda bwangu because tokogenda bwangu ibintu byasarekire etokwenda ngora okonyora ndubwata marora amaya ndubwata ibintu tetokora ebya unabono tete kugora bengine gukora bona mangana ya agriculture igonga kiombe gito kia chakira mangana commercial ngokora kira mangana ya social na bate empowering chitent tubwate birugo tutete ko swabono amangana yo bulimi igonyo ngari mo tete ko swa amangana yo bulimi e challenge entangani mutagete funds chire chinyinge kero kendo tubike na salibono yemete kurunga chi afokari kurunga has kwanyora nchitagete funds chinyinge kubwati funds chiria it takes time giche government ine challenge entangani igobone challenge entangani nga funds elio kolege ntokeria ego cha kutoka baadaye ngora lakini elito yeta kebwango telio koraki teliko toka bwango igobone challenge na yezu watentangani e challenge yende ndatebe bono na ndo yase ebyombe oborayi okonyora ebyombe mbire akonyora abantu babwate challenges ya soburayi nga ekere mwachakire kiombe mwete kiombe muchaka tali muko kiombe kwikaranza muko kiombe korosia ekokore biasara ekiombe ne biasara kogenderia magimainu kuba imbawa kwamana konyoranga oburayi bono boria bwe byombe kwanyora abantu batagete koba abantu batatu asoburayi abantu batako babere yani nga kelionsi gegocha korwa sobonjo limo koranga bono na kimwale ta mosevu kwanyora abantu bago ke manage na abantu babere gose batatu igo kwanyora nga transparent tekolegi teyo lakini bono ekere tuwaroche e challenge ya sebyombe binde kere tuwacha se kiombe geito in fact yetu bwate abara itubwate bono ndare 23 ase kiombe iko ngasa bantabwe yani kera tubwate baka sub committee iko bono nga e challenge ina ndia sobora ya sebyombe binde ine challenge lakini ase intwe tuayeta tuete mapema tukamanyanga ine challenge ochakoba tukajeta tuwa ege tukende transparency ko tukase challenge ase byombe yani obwasyo kwanyoranga obo sangeli go sebwe bitoki biria kwanyore bigoswa ase asatata keri chimbe bachigo ikera bwangu lakini kwanyoranga bona ngotenga se byombe lakini ase gite ke twarigire tie challenge iyo kwanyoranga ntwaye tackle mapema twanyoranga ibintu byonse bigoswa ebengi je ninge bwata chisignatories kwanyora kero kende abantu bakobeka nge signatoria yemo nga babere bekera batayo oyo mwana babaraki agosaini onde bwensi lakini ase kiombe geito e challenge to ngate ko koro tukatoka nga e chairman e secretary ne treasurer ko ikabonsi batoko ba sign kende gyonsi kya etiwe na members tali aba ba etirie kya etiwe na members ikobone kabanga e challenge ya se kiombe na se byombe binde kya koreki kya ruro ono to goseme byombe binde nga ekero obo buna bono challenges echo ekikoroka nekere mote bangeti lakini asinge njondo chinge kyombige ntwe bangete challenges no ekira ase byombe binde asege to tindochi yamera atwara magana funding yoka ase chinde tindochi ngantoro ndiye mono sana tibedi chama nero rora mentere kwaralire chicha challenge ro umaita banta members ya bagoswa na bantu bakole byombe ekaba ko byombe bya very corrupts ya corrupts bona ekaba ko je babwate birenga byo corrupts wekyo bono onyora nga etukuira chinga kichinyingi kubaeresa ngaki ekerogo so ekyombe ditangani kare chakira yebeka yagote bachi milioni beri chadiru iyo beri chadiru ayitia ubiye karadi beri chaunga biye igo kurua se byombe binde na bagoso ningo tukuira chinga kichinyinge cyo kubaeresa
erinde twari yesuruisho ase challenge aro challenge njikoteki njiro na nendo anjira ndijikoteki njiro lakini etokorigi etokotema kurigi chinchera munabona ntogwate challenge ya ntwa promise it nga nigo totaite ko gwekini kimagenderero ekiagera oisikoriye chinse chinde okoyunga meru okoyunga boikoyo koyunga arari eba kwegendereri barabo bayigoyire jiva ndogwata bana bona twamenya kwimukia abana baitu kobairanga tigato baire equity tigato baire asegete ebintu byabaraosigu n'abanyene na indu twatebere ngaki bono tura create ekwende asenyo na abana baitu na indu umaite tokorosie gentakemo igo twabere chi audience toko na eni mambi tokore bono endu kyabere ngeringa wikira resources eyabere challenge na ase toko bikorera pero chibono igo bono kwanyonga eira chingaki igo chi challenge always ngo bachiro lakini toko lichinjira choko biasa timeti chamania nkonyorore nga abantu mbarororo akero banyorirwe ikyekyo mbimete chinsana chiro chingo chiare to muchando sense moye ikyombe batanga tomerane saa 2 kwanyara abantu nga saa 3 nali bagoika kergende meroberi kimu abekire asoko nekinga ebintu bunebyo mbiri go chikole kungusama ikyombe kino ebintu ebyo abu kaete ntori gotororete discipline ego endo to igual ningelinga umuntu akarogoso igore over 18 umuye bwebirangarari ori buya ntori gozumbuana ngaki ngabono nganaende gwakire ngabono chaka otata inaende keri kwanjira okiagara ngosomerwo dikiko rito wanjirane ekero wanjiranire wanjirane ko igwata omosemo ngaite members bane na bagwanjirana inje ingo bateriga ni gore free ekero risiko ogoteba nsora koseti nsora lakini ekero kwasoire ime aratori ni go batarichiko igo bono ntugwatire chiko na ende monto nde bwensi oika compra energy chiko odio tari ko compra energy chiko nyoro ko buneri kerio gota ngogo inga goko mwabereri na ende ririnde tari ko chikori buna mbiyabana sana mparorondo chibagendete ko bwatia omorobelio akoroko nga agateba nga hi Ndizi Dr. Frank Osoro agateba watching live from Nyamataro agateba nga please greet my classmate your secretary Albert mono Frank na ukwani mbia mono thank you very much mbiyabana sana naro ko bolinga how much do they contribute and is it daily, weekly or monthly? Bono asamangana yo contribute na nabatebya ntubwate kwanza bitengo mbalimbali ntubwate getenge getangani ntubwate welfare ekine ya mangana social yani kya magenderero ekere kya bere kya magenderero na ntuma no kebeka imenga ekero umuntu abwate amakongu magungu na makweli uborwaire ase twate batukuru 2020 iko bono litangane contribution intangani ne ya 2020 kira lituko 140 kire wiki egitoko yakora along the eye mangana development yobo bogendi alafu ntubwata mangana a table banking no tubwata mangana na savings no tubwata stroke loaning bono to asebiombe ntori koroka loaning ebono boncho litokora sengenjo iwe tukunyobeka nga under table banking bono ekero monta asoire eshia yaito ali tubwate eshia ntutage tukubekere nga kero montaru chiri bubere yaya etubwate eshia yaito ere 50 shillings na bengo bona chikamba nune chisafari ko nune chikamba njire Jones babwate kugora shares but barabono mbabwati shares tutebengere nsemono se ntubone tubwate share yaito 50 ekera 50 nayo komana kumanyanga chibese irenka osebituki bingana na kindanyore omwaka omugima ndali komenta ndali korusia wateba yaya ndanyore ebituki kose 500 kose 200 abone okugani kwawo
lakini rende eshanze pi na 50 50 naboko takanga njitikantu wale share yemo iko gwaka na 50 kere wiki iga stable banking bono kere wiki alito gwakana every Friday bono noye kotete kubwata shares na bono 10 iko bono 500 iko naro gwakana 500 kere wiki aso mwako mugimo bwate chi wiki 52 ekere tuachire tuaikire katika bera toko nakobo chibese chinyina gocha chibese chirindo ikubwata because yetoraria singe chobonchoreria ekengore nkine gepindi kyobonchoreria igobone katosemi abantu nga ekere tore kyombirande kokora toro bonchoreria obonjori mbona naki chibese chiachire chitwate banga bone chigo contribute 50 ntoko chikacha none bibilia nkotebere ng'abantu bakaye kuchibese yani bakaye kengarie te uria kaenda ka bekansi ya maraba uyo nda kaenda kanywe sikete kanyagonjori bono orio onyonjoretie kabachi nyinge nero rokante ngokotre kende na into kare twairu chibese chika contribution ya musini ejika chinge naro koleta naro 500 singenja contribution nturiko chibeka ngatonto chika chebengi naenda abaiga members baito na butu wa minute ase ngenjo na barabo etoko baira neri nainde bachikorero bonjoreria erinde bamana gotoa bana gotoreria interest ye ntubone tubate interest ya 10% bono ase members baito lakini nturacha koera na yuchisiko ekogera isiko ntura manyoma tebese jaba na chama baito ikatujirende kwanza that's accountability ikatoba accountable igobone tokwa members ya baito erinde kereba kunya koru interest bakona gonjoreria chibese chiri bakona gonjole bakona korosie faida na intu batoreterange erinda omwali bwo mwaka tuomana koru ento nge dividends yani nge kera chibese chiri kwasangirira omwaka omugima erinde twachibeka amo because nchiare ngena intu kolega asia ino nainde tuomana gukomenta nainde gento iguru tuguruka dividends igobono monte kera goswa ntubwate table banking ntubwate na welfare sokuru moina 20 kira lituko sokuru moina iga 50 a share na kulingana unurata kubika chia chingana mbia mono sana. George Sunda agoteba watching live from Daraja Mbili agoteba nga hiyo ni team ya nguvu sana mukayande his team ongera and go ahead to make Daraja Mbili a better business center agoteba nga hongera sana. Thank you very much. Naro kurukwa nga Eriko Soro agoteba kurwa keumbu litaro niko ndani mbia mono sana. Dan Kanombogo Masese agateba kora chinsemo chieberege na mama Wesley agateba akobole nga wapi mashabiki wangu kama Victor Omondo Suziri Ruma White amanyinga yo munyali bali Thomas Nyakundi Omwamba Moronya agateba nga Fridah Nyansi amana Hilda Moranga basoyime yo morobilio kabisa nara agateba nga nga Devios Kismachoka agateba hi Fridah watching from JSU headquarters agateba salimia hao wangwana waambie they are doing a good job Gusii negetinginye kingaini but with time expand to the community ndio pia wajizaidie bia mono sana atanga siningi amogokora lakini chinga kichabo sio mo extend guchia sevinyoroime elinde na barabo babe bakwegenderia kirikene nimetenga ekyombe gya Daraja Mbili shops ngebwa tamaroro tumanyinga marora ino sama tukabo sio ngikeli muganete gochwikirania ande mono transfer samaroro naro tebanga to extendie uchia se community kenkeli kia kiombe gya tutebe Daraja aliboka twagotebinga tubwata abantu abange kurusiko abantu abange na ndinge kiaba kusiboka ekera abantu abange kuchaba bwato bonjoreria okukora kintu kene usikwato bonjoreria igobono bali mari buna bato igwete na ende etogoteba nga biashara tuli eketuli biashara se kiombe kogosoro no take dividends at the end of the year igobona bogosoa kora abenga tukunyara gwa attend meeting chiria aka fine ngaro agasiri ndiko na kolega asia o gokonyora kwaretaria elinde ochonyore omwali wo mwaka igono to kandonsi kiwa joiniri chisimi ntukwate till number tuwate till number tuwate the account that's the bank account igobona nga notoka sole bado nabo koraki ore kiombe okuna contribute igotaringe ras moto ka ali Daraja ya igobona nande tikatogenda siriswali kwa bolinga amaroro gochimotwe na ari tubwate mbuya mono ekato kolegento ikitogerwo nge efficient inkiturata ke gochimotwe kebe ase okogenda gotogendrete tubwate efficient nyinge una nagote bitangani etutagete abantu baitu society yaitu na stakeholders baitu bonse babe empowered either financially socially babe empowered economically igobono oikatutuara marora mayo jimotu eketangani ntubwate chi proposals
tugwate proposals tubegete asengencho oyo no mochibwe county iko bono kende gionsi uratake gokora goika obaborie na ende mbatwete okoboko iko bono ntubaboretie tubegeta mang'ana ime ntubaboretie ebintu tutete tokore gochimotwe erinde bitogendererie eke muntu bwate proposal yemo yabo nabuna nagote ebintu tutete gochaka mang'ana ya agriculture koso atore mang'ana ya agriculture ase tubwate tokubeka emiche yani chi ebimeri biribye chi avocado squeeze mate Gusii chaerire bono nchire chiachire chikari gorunga has bono kwetera ase omweshimi waito kibagendi oyinero tusirire mono ntwa ikaranse nere meeting nere nare member yaito iko igwete nganto gendrete nare member yaito nari na to tebetinga tubeke mang'ana hash tukasoa tukaperamo tubeke hash chi avocado ja hash kubono proposal tonye begete ime erinde cheto to gendere ina maro tubete chi proposals timeti go senkera rora mentere chairman igoro yama gendera vision yaito tubate vinte vinge tatu goikerani lakini tubata around ebinto bitatu asibona ikabire mesa tugenda tukurigereri igintu gitangani njiraki toko konya members baito banyore chibese banyore banyare koimuke che biasara byabo ase interest yerense ikine kigento nkaete ke next move no to gochiabo goikera December twaririe njera torusi ko 10% togende up to 5% ikine gento getangani tutaite ko konya members baito egento gende ya kabere tubwate ebirengererio nkeringa ase ngichoko igora economy ya members baito oikatobarigirie njira yoko baimbawa bono twarengereringa ntwaisaransa no mwesimi wa muna secretary ateba tukashare mang'ana birata tagatobo ngaini in fact akarato ngaini kuruo akatoa ipake chiro torigeiti igo nkogenda tore asa mang'ana ya agriculture erinde toshe n'abantu bande to imbaho abantu baito bari kuororo erinde bakore emirimo na ebintu ebikonya abantu baito ekyo moiso ase ebintu biri bitatu bire temei ntobwate omupango abantu baito bataraja Mbili nabo igonyonye n'ekisemo kinde eigo muroberi oyo kire gende buna twateba nkibwata sike gochakira igeki kyachakira Daraja Mbili ntogendrete kubeka emikakati y'obutingu bw'ekiombe bono nto abantu baita abange members baito mbabwati obumenyo borobia obumenyo borobia ntogendrete kunegotiate na bitengo usika yani bari ba usegete kurense mu ya serikali ntogendrete kunegotiate asense mu ya bank experts erinde batokonye nga kitura imbawe members baito kuruo asa abantu bari barentati paka banyore amarimabo na banyo chinyumba cyabo igo next move ase yekiombe yeito no make sure nga members baito nkonyora bari chinyumba na inde nkonyora bari amarimu abo kubiyama mbiyana sana kegerando chibiro bito byatonyorire umuliki karungo basemi bwabo bwo mwaile guchaso mwancho muligereria metera ndi mbaroro bakuligere tisiko gali nabo ko bakwani babiri batatoya mbiyamono kwanza obosemi ndarwe gochiase abato ligereti bono igachinga kechiga ase umurobere ubonchoreria eringa tigatobe no bosibore nande obwasioku erinde nande tobe accountable kende yonse togokora asengenjo ntobasa gokora ebintu erinde tokona kubeko kubako kone maega etogokora ebintu nakike kogera abantu bakogenderera koikana ende tobe amo nase amang'ana muna bono twachiramo obosemi mboro bonge tobasa koba ng'aye bono nigo tokore genda egweka pengine mbwenyarete okwenyare korase engakirenge lakini kere morange nandamo emoko genda ngora lakini shwa nande moko genda atambe lakini roro yomo eyoko genda bwango lakini yoko genda ayenge ubuna bwo bosemi ndarwe naende nkotebanga mbuyamo nase support korwase county government na yatusirire naende ndwe oko ntebenga mbuyamo nase national government na ase yatusirira ngana kwetero mweshimi waitu naende members bali baitu na barabo kotebanga mbuyamo no sana
asengenjo support batoete mwete support batoete bari bata barawenga babemba iyo na intu koraki na intu gotoka oigo naende nkorene lingambu ya mono ase bari bonsi mondigireti timayetinga nini kwa ni my father oyo urunga chose warika mbia mono tata omongino mintu Margaret na bana ba mintu bonsi Karo Eric Omesa Nyachae thank you very much bari bonsi mondigireti mbia mono naende tikatobe twensi tubwata namo elinde tokorege ento asobwamo tubasa gwatanikana mbia mono thank you very much mbia mono sana chama niri bagani liao mbia mono inchege ntonda tebi ase abarayi baito bosi pare ebitengo byonsi ni honko sabanga wacha tuwakipike ikiagera ebi byabeire ngekero kwanyorire nyono burayi ayota ito gutumike kia obobe ki group yao ko tegemete nga serikali je koreki eje kore egento kerongeringa tema gutumike ki group yao bia erinde neba no mwemzie neba murayonde bwensi ni gongo sabanga tigango kabe koko wakipika asega sierinya sako anjeire ko gokoa asinge jebilero bierire ni gonarenge koiraniria ngambi ya mono ase kwanza Ndizi TV asoko twari bageri uikagaiga ukwana n'abantu baito na kwana biranga biito egintu kya kabere nuko iraniria serikali yaitu ya Kisii County ngambi ya mono kiagera batoire free ground na ende fair ground asegenchio ku practice asamangana yekiombe Ense yo mugabana Simbarati ni gongo tabanga mono sana ase omwempio itokorokunga Anthony Kebagendi mbuya mono tata nyasa guseni ikiagera boyo umuyo bwate na giago gara Daraja sobsi ikira ngojore watu kwanira mbuya mono nyasa guseni na abantu bande togo tabanga mono asebare asekiri bakorire ni ministry ya trade Kisii County Ense ase director Mose abeiro gokorega sienkon kutuikiria nyore ndiatare nkonsa chinda to abate birengere ibe kankanto ntoyo ama egento kende ngeringa ni gongwa keranga mbia mono ase municipality team mbia mono ase ngenjo mwatoiro koboko ani mwatubwati siri na inde mbia mono ase gasingia mogokora igonto batambwete sana asegase kati asoko bagati yaito na inu moto eto koboko mbia mono egente nje abantu bani gorana ngambia mono Daraja Mbili overall chairman Mr. Shem mbia mono manene ngota emore na inde gasi yao yalekanire aye numura yo makon turinse yao ase asowango no gotebanga executive committee members mbia mono ase gasi ngia mogokora all coordinators asichisakita chons Daraja Mbili twatenga mbia mono asengenjo yokubwatira ntubwato kuya twachira samangana ya Daraja Mbili business and the women ba Daraja Mbili bonsi twatenga mbia mono sana asega asengia mogenda gotubwatisha omuiso ni gongo tebase kenyoroke kia nekeriaya na mamu minto family yane abantu bonsi toko na barabwegasi twatenga mbia mono ase support ingia botoete nyasaye abaseni mbia mono sana uko na chia kego singiyo yike birore egento ngere utakwane oike naenda mangana mangale ese familia ane kwanza ngo tanga mbia mono Edna Mecha abana bane Michelle Mike na Maya mwensi mumetambulika mbia mono thank you very much chakorara kwaliki mbia mono sana so wikira na studio na boigogo sanga na intwe no semirikwana nga mwanchi mulyoberega kwemanya amangi kondo mwanchi mulyelia ntegete ntiga bageni basokora studio kagera nabo nchirelia mete basi kachiduka cyabo baende bachikwigara barale customer cyabo ndete tosoye maseya mogwika ase dukelia Uhuru Superstore umorobeli nororo babwate oboda boda express counter tobeto sangana babwata nikurwa sensemeri elinde baba kwerera igoro yo morobeli yo nabo igo bonchelia na kibogo kolekana kurwa se duke igo mwanchu mulyelia teto sa sensemeri ya kabere studio elinde tobeto konyora umorobeli yo
asa marita nkuru kukare Nyamira Tinega ngokoruru superstores mune territory manager ya North East ni gegotoka bawanzira Nyamira, Marani, Tumbe, Magombo, Kebirigo, Sotik, alafu tuende Litein, tuende Bomet, tuende Katito, Sondu. Nito wate chi territory buna Migori, Homa Bay, tuatwara Central, Upper Lake, tuatwara Transmara, na wagonto wate project na Migori. Ase chi territory chance to kuonie binto. Okay, ngo bamanyanga nto bwate both hardware na food stuff. Bono kere nebe territory ende ons na bokonyora hardware na bokonyora food stuff. Kero ngo kwanegere hardware igotogo chakeranga ebinto byobwagachi kuna chisimiti, chichuma, emesumari, amabati nebinde mono. Food stuff ntobwate bune sukari, amafuta, chichumvi, amabere, amajani, emechere. Nabo igonto bwate chi mattress neba se hardware na chiro cheto toko chibeka anda hardware. Omutenyo tobwate Oktoberfest ye twabekera neti chi customer service week. Bono asitokwa chi customer cheto ebyewa une bikwayo na chi reflector jacket ntobwate chi t-shirt tugatwara chi kofia tugatwara ne chi basin ne chi key holder ne chi kobi. Asa abantu ase boda express counter chi customer chete chikonyore mezigo gwetera bagwa kachisimi bochese office yeito abande bacha chi customer chete chikonyore mezigo yabo gwetera karo bari keire ntobwate free deliveries oigo bona tokobeka chi odamu ndo anyway ndatenga delivery yitigere instant cause ntobwate chigari koruchi nene mpaka chi trailer chigari echi ntobwati na omozigo yo gose tokobekera nimbako 8 isane gose after 2 days unegaria unatwanyora omozigo abantu baitu ba transport no bari ready bange omozigo chere customer akero to once customer ya bekire order yae ntobwate chi desk chiko check payment bunne customer ya bekire tobwate chi desk ibere chiko confirm payment chia kama net transfer ya KCB Equity abuno bari baganyete basaf chi customer chi so okorike getabu o confirm umanya konya chipesa ya statement alafu okonye customer alafu over the counter cashiers babwate chi pay bill ka Equity, KCB, Sidian. Echakere customer ya kanire message go cha cashier specific cashier. Ono rigereri okokora okoruseri stira go safa bwabo. First customer ngakere sini etageto muzigo. Igo nkomoa eti go se namba nkomoa ne Euro Superstores 30 personal line tabigo to mabasa personal line. Igo chigo so under Euro Superstores account. Na boy go once twanyari chibesi che customer otokore ise invoice alafu onye customer olenga tambe customer care nkomo informare na omozigo ngochore aso benga wono entwate trust na customers waitu ngosoka tore every day from Monday to Friday specific places igoch customer chingo ba visit tore kerekero nani nkomek tore follow up na nyare betanya kugora inkikera awe muchando komek tore follow up sese customers abaitu kuba tarira tore customer etanya gochera atakegocha etogotoka aiga Equity complex floor ya kabere ne ende JM Towers around about ya General next Credit Bank Osejas Hotel. Karibu nyumbani, karibu Uhuru Superstores ne duke nene egotoka igo mochomo songo ekuonie binto aso obwamu.
Samarieta igankorokwa Naomi Mose ngokora All Superstores Ense mono gongo kore gasi ya Nesco bune field let a territory ya Upper Lake. Upper Lake igego consist of Keroka, Nyamasibi, Masimba, Nyangusu, Mogonga, unaenda Kenyenya, unaenda Nyamaiya, then back to Kisii Oru Superstores. Oru Superstores iko eduka yaite ebwate binte binge na ande bire china muna chinyinge to kwoni tore eskari abati chichuma amafuta salit fresh na ebinto binde ebinge. Oru Superstores ntobwate china muna chinyinge chogoikira chi customer ena mune yemo ntobwate call center Oru Superstores ase chi customer chiwaka chisini yanyorekana bwangu call center yaito chinamba nchiroro echio mono bagutumia chire free ntobwate namba ya 0111161500 tugatwara 0111161503 tugatwara 0111161502 echina chichi namba mono chigotumeka ase okuharigani chi customer bwango na kugani kumanya maybe ataite kumanya rigori ataite kumanya ebinto byaye ebyarigete gose byaikire gose ninkigekogera bitaraika abo noko banyora bari bwango bari tayari nonye no gokonya kurika ebinto nabo kurikira kuruga abo asinambecho ntobwata basubati barororo bari tayari bara basubati bane bagokora igasi abo bwango ingo deliver tore ntobwate chigari chire chinyingi chigo deliver muna bono ntwareta chigari of late chigari angeikomi nandi ne chigari chire very fast. Oru Superstores etogokora amatuko atano nabira ase wiki chinsa cheito tokoigora etogochaka rituko ria Jumatatu tokoigora chinsa chia maambia Ense yemo nechitageke 30 twakora chinsa chia 11 magoroba naande togokora egasi yaito kuru Jumatatu mpaka Jumamosi chinsa 3 na intwanene mono ngutara tori tari territory nere iyoka tobwate chi territory chire 1 abo chonsipi nchibwate abasubati bagutarororo na abasubati abaiga agabaire paka chi pro box nigo ba trainer ken Oru Superstores igabaire te training bonsipi bakogenda chigari na kire gari ebwata abasubati babere abo bagutara paka abo bakogenda baika Hispania bagenda baika Kehanja abo tokwenda mpaka Nyamira twagenda Sondu twagenda Kericho Bomet twagenda Krigoris twagenda Transmara Rorigorian igo asichikona inye chia Nyanza nkorengera lingutara tole onsi nande ngo deliver tole mesigo yaito bochiga abu onsi chi territory echiga ne njere yemo twarigetie kobeka egere chi twaikera chi customer chire are chaikero wetera abasubati abega babege twasi chigari echiga so chi territory echiga tobwate Upper Lake tobwate Central tobwate Nyamira North East tobwate Migori tobwate Homa Bay tobwate na Transmara na territory echiga ntochibege tinga kuringana maybe ya ukabira manini apana etwachorete igorioka egere
abantu baigere abasibati aba bachorire bono kurwa iga ase ofisi baikera abantu abaiga bari chi customer cheito babakwanira one on one egere batoikerega mbare konyora batari goika yanyarekana abasibati abaiga bareta chiode chia ase office twabakonya nande batumanya etwanyorete ng'a ndire bagwaka chisimi bakera chikesia ntobwate chikesia soru superstores chikesia echi yanyarekana mbabwate chi customer motu yabo bone kere customer yakire simi yaye yanyora ng'a ekesia yegatera ikire simi yasinge ndo nebwate customer yende gosaf motu yaye so simi yega gekwenda direct ase call center yanyora basibati abaiga mbaro stand by baganyete chisimi bunecho ba pike simi yega gokonye customer yega sobwangu igonko barigania aseng'encho omotienyo yega oikomi gochakera tarehe 2 ntwachagete gotwara October 1st ya bodaboda express so abana bodaboda baito bonsi pi nechi customer cheito ntobariganete asomotienyo yega oikomi ntobwate chisawadi torarwe asa abana bodaboda puna chireflector chi-t-shirt chikofia na ebiewa ebinge bitoratware asomotienyo yega omogima o October ntobariganetie bonsipi na abana bodaboda bonsipi kubwamo n'abana bodaboda bonsipi ntobariganete ritukeriga eseng'encho ritukeri neriabo riabene. Esa madieta nkoroku Emma Atandi gokora gaiga uru superstore una territory manager ya Central Region. Central Region etogoka bagaiga town CBD twakaba Suneka twakaba gochimenyinkwa October 1st ne motienyo bene osetiri aside esa bantu ba boda bache uru superstores banyorechi promotions tobwate amagorianse twabakaribishira abantu ba boda bonsi bache ke uru superstores banyare konyora service ekitobwate se omotionyo October omete twanyara kororana abantu ba boda n'abantu bari very busy nende babire konyara bako ba neglected banyare kuombigwa matuka mange bono na key management yoru superstore yaro rambia ekaigore counter yabo ekoroku boda express counter y'abantu ba mainly abantu ba boda sesori abantu ba boda batete service chire quick batete bagoche se counter bakorera bwango banyora service chire quick benda okora chigasi cyabo cherituko na kiyo uru superstore management ye gorete counter y'abantu ba boda banyare konyora service cyabo chire chibe bwango
bodaboda express counter kibarache se county banyore amagori abo igakobekunse ako aiye iria Ense pi nainde chi zawadi nchiro bakweguriri bagoche se county tobwate buna chi reflectors chi t-shirt chi kiolda wano buya no bonge borese bo county ya bodaboda togote ya bantu ba bodaboda county bado itaendelea haitafungwa nainde baendelee gochororo bagochoro amagori abo Ense discount zao zitaendelea. Jasa malita ngor kwedwa mwenga na arwa mosocho ngo kale biashara ya wetani rero asa matutandi kwanya kugura ikorwa uru superstore ngora cha services chia rero na kishale ngeto ba uri chikikonya unarete muno rombwango ndi mbwango baro tokorere gas na ikwagora rero counter kirwa tumeka asiri koria rero na gora ku bodaboda express counter kwebwereza wadi ndoje reflecting ya kwebweta wono mna komungu bwireza wadi rero yembu atete njembu yanyu wetu akewode yaba na bodaboda bani bali babwate gas bune so yo tomirwe ochagura anyore reflect aliye gas ya kwendre Chenkoro ku Justin Riogi wako korchin samo chiogembo iga busonga yango cha sesa uri ya huduma bagututumia se gasi abale buanga so kutushugurikera uru superstore na igagara tunyanjete asengenje kera tu ikire iga nko babale bagutushugurikera so bwango na nde bintu byabo nebiyabire ntu byanje to kubigora sesa uri uyobuya bw'ebintu byamuna wano obuoyo wekatoje tuwe ikurugaiga egekara toje tuwe ikurugaiga uru superstore asa marieta ngoro kumeri mugire igo bakora seduka ya uru superstores kunekeshe bodaboda counter express yene counter ya bene ya rosere tu bodaboda abana bodaboda which pigi boka tochite tokanyora bodaboda nigo bagocha bate itiko west time bate tabakore bintu byabo birebwa ikagera management ikabadisaideri ko baroseria county ya bene bagocha boka abanyene bakoraki bagorerwe ibintu baene batari gotene na batari goko ere bwango esibari October fest yeiga shwari ere anda twanyoroseria sabantu ba bodaboda yani kuba appreciate nande konye igora bene bamenye na oru superstores ne baroseria counter yabo igeto banyere eto konye sherekea na bodabodas tonya kore shere yabo ya bene ekera bagocha kugore bintu byabo bachi counter yabo boka abanyene nekiye kuro October fest for the bodaboda brothers only mtoto geti bodaboda ba kesi ni call center eto batagete boka abanyene bache boka physically bache bagore bintu byabo nakogera bakinginera ororo barosiri ya bene kwanza nekikiagerete bare gocha batebanya parking itiyo bakobeka chipigipigi cyabo bagenda sangao babekere parking yabo ese bagocha bapaki chipigipigi cyabo batari gochandwa batari komigereru erinde banyora riba gari okora kiyoko borebe etore angena credit bank JM Towers building chengo ba welcome once bacha so bonge bodaboda eteri congested ere free ayobo chege ndokenyota geteno okere ere bwango una kwari keruristi okosokera gugwango nakoge utumbe asaba na bodaboda mono October fest yabaikerebya andi chengonya gokara sengenjo negente getangani kyaberege koba sabantu ba bodaboda bande batanye manyeti anyway tana pumbi ya chakire ko rugorondo che bodaboda mbia bagocha wame appreciate ebintu abairu andi chango tabana tigakegenderere sengenjo ninti kya semirie binge biyanta manyete naba barabu bagoki oroche merobire konya goche mbia batamanyeti lakini bakorireki bamanyire so bago gata nande ba appreciate tina Zawadi nechinyinga bakwewa apart from zawadi nyona magori mbara wasairia mayasara ase bintu byabo bya bene tugende to kuba brand chi reflectors chi coffee
Nebingia wao mbira ororiri ya bakwayo. Kwa welcome to customer mature superstores once bina karibu. Ase sister ya Oktoberfest. Bawa bwa na boda yoke gokorerwe sherehe. Once pinto baganyeti bache bagore binto. Ono boda nini mobwate Oktoberfest ne ya ino. Ninchumwa ewe bye wambiro. Anenda ganto ko ba appreciate na mogocha ebinto mbira ebya mokwayo biko baombo emogendere gocho superstores. Yakigima mwancho muligeria abuna babwatani korwa ase duka ya Uhuru Superstore ababa bakwera igoro yobokoleri bwabo anene asu murovelio oboda express counter nabo igo kwenekya nga obonchelia ngokolekana bole ase nchirendonge no gwikira nororo no bokoleri buli orabe gokonyora. Victor Omondo akateba na wakilisha show from Nairobi West kwa pamoja hadi tamati akatanga no ali meyo murovelio na Dan Kanombogo Masese mbia mono sana. Henry Moseti from Nakuru akateba watching you live akateba that's a good thinking akwira nilimbia mono gochia se chairman nabo igo Albert secretary ukirese baligaiga asomurubili mbia mono sana mwanchu mulie kwa beriko gosangana into asomurubili bwense yo bonchele bono mambia antaite tosana nda sense moya kabere studio elinde tobeto kumera na no monchele lionde abeka kwerera igoro yesabali ya yo bonchele litere na Fridah Kerubo magaichi kamera sokone kibine bichana bayigelio giri agukira sole asinchira ya bene nere Abigail Nyancha magenda gutwara obuligelia obya imegeta seni kya Ndizi TV. Mono sana mwancho mulebeta seni kya Ndizi TV nebiro binde na ndengo kwaligania asomoro bilebwe sabali yo boncherelia astokumena na boncherelia atwa semia amange na kibacha gito boncherelia bwabo ningikayeta bakayimukiye getambukiro nabo gali bagendeta gwetera aso boncherelia bwabo litkulero mwancho muligelia anigo natalire ase bunge ya South Mugrango astra chikumena no moncherelia yega yora chutumanya amange gwetera oboncherelia bwaya bakwaligani bene elinde tosanga asobwa makolende nyora asinse mwachiche mitandao asinse ya Facebook na bakotonyora gwetera Ndizi TV News Digital na baga asinse media YouTube na bakotonyora gwetera Ndizi TV News asinse ya website na bakotonyora gwetera www.ndizitv.net ya mwaligani atumanyene kyakorukwa na boigo mboncheli kiboli agokora karibu sana. Asante.
Samarita ne bakondoka John oyo munga site gotoka macho ikobara kino menyo nyabigana ga ose bontuli gwejwa twachagete biashara beito so mwaka 2013 asoko chaka gochwete nde chibayiga munoroji ewan aine miaka nge 10 yaitire miaka nge 10 yaitire kero gende no mugokorera obonchiri oboiga bwino ga sense me ya nyabigana no thokora nyabigana gaiga andake twachweli twabeka ga wana muno sogosto mundu na bagwetonyora chibago gaiga andake yondo gweto toira no ndongo twoni no tobekete stoga nyabigana wana akero kende ngikiagete mugachaki obonchiri oboiga bwechibao obonchiri gosineka gwaire mune biashara binde byonsi go muntago rengeri ngati gakora biashara ngikiagete ugachoro echibao ngitari gukorera obonchiri bondo ni no ene chinyanya ni amatoke ogate abono tete gukora obonchiri bwechibao una nago era sabwenchiri na biashara binde byonsi ne monte so konyora birengeri byao ngabono antegete ko mwalimu kwanya kwa bero mwalimu ko antegete ko mutangazaji na kwa mutangazaji bona njina jote ko moni bwechibao ewa ekero kurigereria ngikia ngaki gwata tebinga nayo gochweria chibao akirikene ga kwanya tama igiri ukamanya bono ngambwe nete gochore gochweria bayiga esoke bunantagete ama igiri na renge umuchaga na rengo mwereria na rengo mwereria na reko wereria mungwano nde se masini yae kana nya kurigereria ngaja ngamanya nje ngaja gwate masini ngachweri tariento muntu kwanda school lakini ntoko manya tu kawaida tu kurigereria kwa create interest gojoro kwacha kwamanya ewa akirikende ne gikakingana na kikwa igete koira ukamanya gocha kumanya ngabono kwamanyire gochweri ekubwatinga mbwango kibwao na bokwira none miaka ebere goso mwaka yo lakini nje na ile tangi miaka ebere sengenje na bwate interest mo lakini kana cha konyoranga kaste yande Kenya ngaronga bone nere kasi ngajora kobe ngajora kobe kasi aneyo ngwata tebia bukale nga ikwale ngo moereria ngaikwale ngo moereria na kikwale koereria mwereria na renge kobera so monto gochweli anya kubangusa si baoji gochweli guganga kurigereria na gya gochweli na nje ngaja ngabo mubundi ambe mono sana mwanche muri bita Senike Ndizi TV ni otogendete gusanga no munchereria oyo gochwelia chiba okuruge ga sense me ya nyabigina abuna gendete gotoerera igoro yo bonchereria bwaye ntubeto bonchereria bwe chibao koganiro monto butolemete kole twarabiri tokoranga ase serikali botambe bagatebanga abantu mbabutolemete basimekemete kole nachi gutumanya mange barabunga kibabere bakoro bonchereria bwega bwabo asense me ga sense mo esenchira yo bwekero kondekero kurigereria obonchereria bwega nakimwanya lete customer ini ntangani customer inte tangani gose tuacho chibao tukaja tukaikia side enda bantu bakara chibao chire tojibekete se para gansa mo sengi no roje tubekete ga customer gaja ndika gore bao tukaja ko biashara akero go chweli chibao ekero go chibutora naiga anega netie size nero iga neire gotoka chibao gose go chweli size njiroro tubwati chibao tokoroka chi 4x2 chi 3x2 61 81 10 kolengana muno monta takete akirikende na kia magori yale echichonsi gose moko ni rigori limo ali magori yale tofauti ntubate 3x2 kwa ni 22 2x2 ya ni 20 shillings sama 20 esebuti 61 ya ni 22 4x2 na kwa ni 24 kogendera akere kurigeria emitumo gochweria meteki mo gochwera nende yonsi gose meteneri specific mo gochwera ntubwate mete gochwera mono ne melingamu me bakora ne mekabiri na rere seita egone yere ko within ki ngotini ga south mugirango kamo gochweria ya gochwera to chige anga Kisii county ngima kolengana stonyoro mote akero kurigereria inu mokwenda mwagoro mote mwachore chiba mwayo bekansi mwamachaka konia gose mondo naende na bakubarangiri nganchu monchwere chiba nenda bwaka ni choko chwere turiko tegemea go ojito gochwere chokara ngora enda tole mondo turangiri twanto mochwererie bwayenga gose sagori tomote akero kurigereria obonchereria oboiga ngakibwa beira sense me yega ya nyabigina ndi ngikegete mugachore sense me yega ya nyabigina sema ya nyabigina litangania bagere mbango tara bale kurongo mate
abagere mbanjete chibao chiri abagusi bagochweri bono ngotara bare twachonya nyabigena igase ng'enjere sentanga gatigati gokonda gonya marambe ng'ang'e goike konyora customer jetu to jikerange oneka to transport chibao jirongo ndaisi yake kwa kubwagara kabigete gojiko gojimoine umuntu oganitie chibao kero kende ana bakobarangeria batebe ng'ani nganeti chibao mumoirire mpaka saa gutuka koreng'ana buna twagamba rigorire bono nki mukorigereria momenya ko consider ng'abwo ikamoirire omuntu oyo iga chibao mpaka saa ganeti egento tokorigereria distance epara ase chibao chikwenda gochi mono mono ebina bitokorigereria distance ese gari raire na ase pare ing'aki nyarekane gari goetoro gosenaki kero kurigereria egasi obochwere bwa chibao nimete nenkong'weke bana ndetari ebieko gokora kero kende ng'omo kobwaterana bara gwasoko eneki ng'a ngokora muri egasi ya senchere ng'ikerano abanto mbari tokori batubwatesia twanya ng'asi abere kobe ng'ororake abo bwate amaigerio obochwere gose abo korigio omobundi obwate omaigerio gose kwarigio omobundi kero gotete omobundi ekere egasi yako engeire lakini kero gotete kati yaige nabo konyora omonto onde bokoboko igo okobwate mwasomba mwachibeka chitakire akora tatebinge experience kiago ng'aki kiarenge ekero gwachweretie omonto ogo omotang'ani kero kwabwatete emashini eri bono gatebona rero ntete nchweri chibao ng'aki kiarenge nengong'u masini nengong'were gochweri kero gochaka gochweri kero gochweri tang'ana bogochweri korugoro kwarora ng'a kwareng'ani bakorugoro bwochanse buya lakini gogoika gochinse kwanyora ita yaneneire gose yabeire enyerere bono gerere enyerere gose gerere netu customer nchiri konyanja lakini kero gochweretie ereng'aine korugoro bakanse especially kero gochaka andake okonyeke inse gose kwanyenenei lakini gorana bokwenda buya lakini nsa kwanyenenei gose kwanyekei ndomete mote tori gochova straight kwanyororo mote korugoro gaigonyerete ense gaigoro monetu akero kende nekimokoreng'ani inu chiba icho togotomeke eusi nero togwaka yareng'ani kwenda mote igo totebe ase ebinto biri ase omote omogima koratoeresera ngo ng'a mbinto kiokorusia rather than chibao nkiokorusia ngorostora masorobisi masorobisi nare ya masorobisi bono ebinto bono nebiga nabitokorusia twamanya korusia bagojini nainde kinayo eso dust nero ngosokera kurosa omote yewa ebibyansiga nkoni muri na amasaruri ali agosoka nkoni muri osena mono mono masorobisi tokoira twatiga so dust nse na masaruri ali ago igoro echinko nketo barusia oro igo ino ne chibao choka mogodina chibao ne chinko ai mogo chamoire ebinto ebyonse kero mwarusire chikasta manjira chiko chago yo kosa abantu bandi nabo tokoneria ndi mugonde stwa na jamote akero kurigeria oboncherire bwechiba sorgongoro rwa Gusii na kiora kwanira sensemo yao bonjori bwechiba ambu bwate challenges chinyinge mo especially sabanda batokogorimete na bakonyorekana nga kwagorira motasegete kwanyora eito mosacha na rokoneri mokungo chokana elinde bana binde bine bialeta mochando kidogo rakirende abonyagana kwagorira mosacha mokungo kana oso kwagorira mokungo mosacha kana bono challenges ne chinyinge togweterera lakini na botokoremereri bana akero kurigeria se nsemiga ya nyabigena obonchereri oboiga bwechibao medicina nino mwika mogo chweri gosabantu mbaroro ninde bagochweri kera biasara binde byonsi bibwate competition biasara bitawate competition mbiri kaworo kubiasara konyore competition y'abantu mbara bagochweri gochiana abantu mbara gochweri gochiara lakini kubwatire ng'aki gochweri kwa ogore na kijibao chao chiri chingi yagoze chimbi ewa kero kurigeria na kinu mokoritaini chi customer chene kiagere competition nere igoro gotota koritaini chi customer no koro togochweri chibao chire standard ingiya egetie kijana keregento bono monta korigerio nyadi mayote bange baenengiye kero goteba igoro ye standard ingio minute ya seva standard kero gochweri onyo gochweri 61 o make sure ya beire 6 ementete kidogo 1 ementete kidogo rendo monto bago takonyeti no na se machine goro yanyorekana ngambiyere yewa akerikende no sense mo inongo ikamore mwarake niri igori rinde gwa attract chi customer chi nyinge chi chasemo kero biasara bya chirense no bono jumia sargetega no to ikatwara kei kidogo rinde konyore capital yo chakere biasara kabira nirense kidogo para tutebingo machine yaga ye ikokorera obonchereri na kikwaye nyoreta machine ya nenche na chwere tinka college konda
Erango kore konda minute ya nande muntu wate machine na mujwereri na jana nyora na gajaji basiri ngora na jonjereri se maybe asale bigana jana ngaja ngamya kore machine ya ntangani wa muntu agumeti machine ke to hokwanera na gukora te machine ke yego cha ya jweri chibayiche ebawaso neri kobe kwa mafuta ebawase ne ngubekura maguta ngubekwa maguta ya ne gento kibwatherio kisana ndoro cheriri engakeri yakare kwa kanyorire nga machine ogochwele chiba okwarenge tofauti sana onyoro monto yo makubwata kuruguru no yo ndobwata kurunse bachwele kereke ndaingi gwachorete gutumike machine utari gutumikire gento keriye gukora gento keriye gukora kya gajandira banda bange sana egare motori ko bekire gorari ko rongire goroma anda ka jingol jibutoke echiale goita banda bange kona kimono no musongo yali gereti akaranga yati garete bawaza to jinin sotreke to motega kwachwele insai ga kwanda ga kwakole biasale ewa na sense moyo gochwele yango irere chinga kisinyinge gose ere bwango mono buna bono kurmambi na chwele jibuti yange mia sabaga omoto omogima inga kendana na kiora ekubwati mosesa isio motenera menene nera mek ewa ego kerere meneno matukali ngorere umutoto yo monene gojwali kumatuka atatu mutuko monene mutomo bino muto gojwali kumatuka bere namoke makana gojwali jinsa wana wa kore muto ante tora bwaterrabu tarasoso mutimo komukego tokoira nanto sanga mange ambie mono sana mwanche muri weta Kisii and Ndizi TV ni gotogendeta gosanga no mochwele bwechi bakora senseme ya nyabigena chinga kyagendeta kwerera igoro yo bonchire bwa ko ndo mwanche muri ere tarasoso mutimo komukego tokoira na nto sange amange. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Spexels Opticians abwobalese kliniki kyagudika imeyo muchukisi nkurwa bare bokoreri ao asamangana ya maiso nako ni birore magiga yogo korenga na kumanyu muchando. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe gochakera chishilingi chimia isano neiseto nemerongitano na boige settingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyo muchukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mbie mono sana mwanchi muri weta Kisii and Ndizi TV na ndengo kwaligania asentunde ya kabere singa kitogenda gusanga imeyo morobele bwesa bali oboncherelia kitogenda kwemanya igoro yo boncherelia gose obochwelia bwechibao kurwa senseme yega ya nyabigena ondo mwanchi muri ere nyara sensemo chiche mitandao sensemo ya Facebook na bako tanyara gwetera Ndizi TV News Digital na baga senseme ya YouTube na bako tanyara gwetera Ndizi TV News yanga kaligani na ndeo monchirelio yega agendera gutumanya amangi ngwa bako katatebye nga emichando nero romo gwetera so bonchirelio bega para tebingo nende michande ni mo gwetera michande nde karo gotoko na chemeteye ngo gitore ya nyalikana moto yo chire no na somo gondu bomuntu asimekete bituma go semesi kwanyora ngo monto ri akore tali bereri nene enda ke fine ya toka kwa gwe fine so gwenge ewa kero kurigereria ubonchererio boiga pingine kermo ko butole mete tatebe na somo ndasimekete mete na aro kermo ko yeri yeyeli na ndo motonde na kimogo cha mwakora
oyerio motori bwo monyene tobwati mochando lakini kero ye ogwerere motori bwo monto mongao ali monyene akoreta liberera baka kwa konyaranga kwa mwakanire nanda bagotaka nga mote kwa mwakana jwa ziri okoreta motori olio nyo oli kwanacha nakonyo goto mochiri bukomi no goraka motaka ke no nacha no yiria ko motaka ke ogoteli nga bono mwakana motori jo oli kwagora asense moye no triko babera asara ojiria basara lakini bono biashara bindu byonse biwate faida na asara bana akero kenda mafuta mo gutumika se machine yega yogo chwere ayenga yoko yenyora ko maguta nare nyabiganaga nare ikoba otigenda kongere ligori ligori ali ajire gasara iregeri tabonege ikira ali tabonege gwana ndanda itatu kare irenga mwaka uri kare ntu achwere tiro kenga geria karona ya renge 85 90 bakemia akero kurigeria mafuta ali mo gutumika so guchwere na motori mo guchwere kero mo guchikoyoni ango chamori mwanyari faida faida ngotoke faida wiketokenke kolenga bone faida range ko compared na matuka maya kero kurigeria asoro kongoru wa Gusii ase county ya Kisii ngo supply mole chibawa ase county ya Kisii osine nsemo ya nyabigeno kamogo supply ngo supply tole baka isiko ya county ya Kisii kera ngo antole rongo moze Migori county ngo antole baka ngo ngwana jiro ko bosongo town ni chi customer mororo kolengana muna kwanyole customer igotari customer mo bwa toro specific mo yo kwanda kwali yoda kwacha kwaire jibawa jawo jo monyarole kere demand ye chibawo ere igoro anyara nga chi customer chitete chibawo na inde inu mo chibwati akero kende na kimoko kora mo ikirani demand ye chi customer kero chibawo demand ye igoro jibawo chinke abakoligie monto lyo bwato ko anke kwa mentera niko se kwa beka chibundi chinyinge se gasi kwa jwedi bwango ndi kwanya chibaye chibata tichezane akero kurigeria sibuna yagiga mu begete chibawo na ndi mbrango twere karekende kirembure go toteli go sali chibaye chiga ngo saliere ndese ngenjose nyombere tutabwati nyomba stoko jibeka arwana nyombere nke kanya jwa jinde jijire nyombe bone jiga twanya ngati to ke parents ama akero chia salikire muri konyara sara ino gosekere customer go chakogore mukoba ona liri go lidense asara ngotokere lakini bwana ngitoka wana ntokonya kominyokane biashara bile kabinga bune asara faida ora tatebingo umuntu tete go chakyo bonjeri oboiga bwechibawo ngikiriaga nire gotwara umuntu chakyo bonjeri bwechibawo utageri gotwara bintu binene ngatware ne nuse milioni amago chake biashara aho twana ne chiribu komia chake biashara chakora ndagoro moto bwe chiribu sana nyole chiribu sana kwa kana mubundi bwe mazini ajage biashara bya ka kali lazima twari machine ya lazima twari machine ya akero kurigeria abantu bari ko abeire bwo kwegeri ne experience kya abeira sobo chweli obega bwimete negeria abantu abange gotiga okoranga muntu kera bwate interest ya komanya bwangu lakini ngomuntu kero tabwate interest aboko kiri muntu na mwako mugima tanya kubwata na ngende lakini kera bwato aro mwango na bako kera bwango matuko makega mutinyibere totoiga kwanyoro chakiri gochweli wana kero kurigeria sobo chweli oboiga bwimete kero kende nonyene korwa se family yawo mbali kwobwa nga ekasi ene bwate risk enene nabora chigo chweli omote machine emincholi oso butoro motombi incholi ogwero monto machine yarangitire nanje yara na jana jire akiri ndaba no kolemereri kende yonsi no kawaida challenges njire sobogima bitubogima mbujika in straight bole bitunu ne bitongo inda kenja na jete ngara gorange metinyi tato isiko akiri ndaba na bantu ikabale mereri ngabone kiabere kero kende ngiota kwere to moyo tebe bone gasi enkongitere tiganyitige ngore gasi ngao ya to ko moyo sengenjo wana manyingano analete wana kara tebingo asense mo ye chibawo gaiga ngakimogo dili no ne competition na kimogo moko ene kinga chi customer che inongo chiriteni more na bacha mambi na batanyora ngamo banyore ngamo bwati chibawo raba ko ganya baka kana ende mochwele chi customer go comment ni customer na karo como ira bune customer chi customer njo chi mwenu njiro chire chi ngororo ono kodi ne customer buna kwanyinyora turiko bomuntu uri mutindi gosabe muntu uri mwororo mono gokobo mwororo gosali biashara gokobo mutindi mono chi customer chi gokobo bono ko bagatigati kwagenda gokonyane balimo kwana ne kwa ke kwa ne balimo na yo nyane mangane chi customer yo akerkenda matuko abo seno buna bachweli abaiga bechi bawo
ngai mugani timo chugoika ntokane tware egari go transport go to yelchiba go mugondo na gokoba go jese customer tagete yo akero kende ino kero mwachweriri emoko bogoli na ino moko bogoli mwasaba gocha ya tokonyo ga tokombo ya to bogoli ya to letera baka yo akero kende charges na kiyo na bokora tutebinga charges na kishikora aba charges na maguta andali goliga ejire sinko ono iko monto go town service ba bogoli 1000 bonere sara kidogo ronyo gole to mutego ro konya ro sara nkera kende ono kwale megari agero kompe ubonchereria koroga igase county ya Kisii ne county chinde na kyokorra bole county ya Kisii na rego jwelji ba chinyinge mnankora pima kolengana inje mnankora raiga snara itire Kisii na to jwelji ba chinyinge kero to kwanda kujironga pa Gusii to kumeno ga to kwanda kuligo sine jiro nya Gusii tora bange kobwa bali abanyana bagera bago chakulige jiro ro tukora tatebingo iga se abantu mbalinga kwa bere gukwegerie gasi gana na baro babeire bagochaka guchweri na barabo chikoranga experience cyane mbwatike myaka 10 abantu nege irimba bere boka babere abundi bagochweri gutenza ma kando bana abantu mbarora bamaitenga kera bagochaki ubonchereria babwene tabaro si faida lyoka na maitenga kwaranyore no nero sirimo gwese kabere gatatu gikora seningo mwancho mulirere biasara bindi byansi bubate faida ne loss karwa nyore loss yoko gajigura kini karwa nyore faida kwaseka bona karwa bona botegete obega tigati ko nyore faida kwa gokake ko nyore loss to ko gajigumono kagara kindi byansi ngibate faida ne asara yebona kero kuri elia se chinga kichomo gasone chinga kisiembura ngayo boncherere bwene boko machiko bobu yake Wanjoli boko buyenga kiyo murakera singinche mo murakera konya transportation yichibae ko babuya egasimo kora tinza nyinge ko bwali nga kiyembura ngo jire yara bateneni andake chibo chini chara rosana ko selindake maino kana ni bali mwa ko gasi ko chweli kinza chanya ko suka kidogo lende wana kare murakera ro konya tole bintu biko ganda buya twa ko gasi baka kinza chaya akerekene sai twara lirenga serikali ya goteba matuka mange nga ogonchereria kwelire kwa biri gokoretwa kubwatukana no kubutoro kwemete kero kende inu sense mo ino atego serere kigasi ino Gusii maete Gusii yabere metene meten tuna Gusii na jute kwa affect kende ke ko arando jeng metere mengi ena tunyana janto kontoro joze ngo ereka ani ne moko na jana ndia simi ku ina ndege ndate kusime kusaidi ngoba ko kwa nere mete amoko kwateba ngine kutoka iga soro ngorwa Gusii pero kene moraenda sanga omonyore metende na omochwerie bechiba ananya kosoka isikaro manyenga yende mingone berakini ne kana jete mansai ajete mete alenge mekongusana arongaranga egasi yakongire kidogo ngataka koba yeba ekero kuri elia sa iga soro ngorwa Gusii se na kwate basi mukoni chiba ugoche abante mete kibanje chiba uchi mete kibanje moto bwanjire mono mubakora no rore moto abanta bangi banjitira kinande tiri gotoka raisi mulinga mnorororo moto bwangire no mukabiri bagataba mukabiri okubungu bwango no bangete iyo kero kuri na ne chikapenda chira around ngo bakori bali biashara na barabungo gokera bali gasi ni korwe chikapenda ngo gokera je biye mete to chwele jo je tutija to chwele abantu mbaroro konyora barare bagwakire siminga toletere chibao ngo timori mo baire bina nagote yi transport ngo akatole sabunga kika to kwere chibao zendongo transport ngakinga na gwira chiba ejagu yagera to manya ko iriro mondo ijiba to konyora ngasara nero to gotiga to konyora faida nero nkene bensi ni tuwa moirira montara barangeri nabwa to monte aganiti mo muchwereri chibao chidia tayete ngo na buli mo muchwereri biasara to kore byaito ne byo kuchwelia bantu isikomana bane stokoro twende konda yo kuchwelia mo kuchwelia monto ambie mono sana so gusanga na into asante
Biamana sana mwancho muleweta seni kia Ndizi TV kwa bere ko gusangana inte ko twaga chage to morobeliga gwikabona igato ikiro mwelio ngo semere kwa numna kwa bere ko gwesemia mange gwetera obonchele obiga ko ndiro gwikira buno ngo ko morobeli bwiri tukolia rero gwikie weekend na to mirane no monchele onde elinde to sange asobwa munyara chinse mo chiche mitandao sense mo ya Facebook na baka tonyara gwetera Ndizi TV News Digital na baka sense meria YouTube gwetera Ndizi TV News asense mo ya website na baka tonyara gwetera www.ndizitv.net ireterane Fridah Kerubo kukoganilia oboligelia borobuya. Ndizi TV, ubwansu bw'omu Gusii.